Laino, nang bang hi? Hoi, om ing ei u. Hong pai ve, tuni Lai Siangtho a thak kikum ni. Pian Paikhiatna sung kikum ni maw? Hong pai ve, Ngaino. Ke, Ngaino, hong pai o le maw? Tun Paikhiatna thu gen ni maw? Jacob-te Kanaan panin ah Egypt zuan e. Joseph a thei lo mi khang e. Tua ciangin ah amau nuntakna i hamsa semsem ahihna thu maw? Tua ciangin ah Kanaan panin ah a paisuk lai uh a ci ni. A lian khatna i sim ciangin ah mi 70 e. 70 pha uh ci maw? Tua ciamteh lehang. Tua hi leh amau hong paikhiat uh ciangin ah i sim to hi lehang teng 6 val bang pha uh ci. Paikhiatna a lian 1, a neu 9 pan 10 hong sim pah. Paikhiatna a lian 1, a neu 9 pan 10. Amah in a mipihte kiangah, "En un, Israel mite eite adingin tam lua-in thahat lua uh hi." A neu 10. Amaute hong tam kha ding uh ahih manin ngaihsut siamna tawh amaute hih ni. Eite tungah gal hong om leh amaute in i galte pawlin eite hong do-in hih gam panin taikhia kha ding uh hi, a ci hi. Tua tengah i phawk ding khat ah bang hiam cih leh ngaihsut siamna tawh amaute uk ni a ci e maw? Hih lai mun panin ah i lak ding pilna i kitheihsak nop in ah bang hiam cih leh ei zong Hebrew mite mah bang in ah hong uk ahi leitung lamah hong ukte na dong un ah ei zong hong uk ding uh, hanciam ding uh hi cih zong i phawk mahmah ding. Tua pilna khat i lak ding maw? I gamah en gam cih i neih hangin ah mite ukna nuai-ah om ih ciam maw? Mite in ah amau i ngaihsut siam tawpa i nuntaknate hong uk theihtheih nading uh ah hanciam ding uh hi cih i phawk kiukiau ding hih tung pana maw ci ni. Tua leh Paikhiatna a lian 1 a neu 17 hong sim pah. 17. Paikhiatna a lian 1 a neu 17. Ahi hangin naudomte in Pasian zahtak uh hi. Egypt kumpipa in amaute a thupiak bangin gamta lo uh a, naupasalte nungtasak uh hi. Hih tena i gen ahi a lian 1 a neu 9 pan 10 ciangin ah ngaihsut siamna tawh ci ni, amau uk uh ci ni. A gam panin ah paikhiat loh nadingin ah amau tua Israel mite pen a nenniam uh ci ni. A gim theihtheih nading uh a bawl. Tua ciangin ah a pun loh theihtheih nading uh a bawl uh ci ni. Tua ciang a tawptawpna bang ci uh hiam cih leh nau a suah uh leh pasal a suah uh leh thatsak e. Tua sungah naudomte in ah Pasian na thei e ci ni. Tua Pasian a zahtakna uh thu maw? Tua naudomte thu maw? 21, a neu 21 hong sim pah. A lian 1 a neu 21na maw? A lian 1 a neu 21. Naudomte in Pasian zahtak uh ahih manin amah in amaute tungah suan le khak a pia hi. Hih lai munah i kitheihsak in ah bang hiam cih leh Pharaoh in thu a piak hangin ah hih naudomte in Pharaoh i thu sangin ah Pasian thu mang zaw maw? Pasian in mihing thupisa, nuntakna thupisa, mi thah ding sang, nuntakna lak ding sangin ah Pasian zahtak zaw uh ahih ciangin Pasian thu na mang zaw uh ci ni maw? Pharaoh i thu sangin ah Pasian thu mang zaw uh hi cih kimukhia hi. Ei i nuntakna sungah zong tua bangmah kumpite i thu sangin ah Pasian thu i man zawk ding le mi i nuntakna lak ding mun dinmun i tuah ciangin ah Pasian zahtak zaw in Pasian thu mah i man zawk ding hih naudomte tung panin ah pilna i lak ding kisam hi. Pasian i thu i man a, Pasian i zahtak a ahih leh, Pasian in hong uk kumpite tungah i gamtat zia ding, i pau zia ding zong hong hilh ding a, tua Pasian i zahtakna hangin ah i nuntakna sungah ei mimal mahmah, i innkuan bup in ah thupha ngah ding hi hang cih tua a kitheisak nuam i hi. Mihing nuntakna Pasian in man neisa in, tua nuntakna i hut a ahih leh, tua i hut thaman, i kepcing thaman, i hotkhiat thaman, Pasian in ei i mimal le i innkuan thupha hong pia ding hi cih hih naudomte tung panin ah a kitheisak nuam i hi. Topa in ah mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen.